si na? Es twb yog tag kis no tuaj qiv nej tus kws txob mus rov qab xa tuaj na. Nej tus kws txob? Tau tsis pom koj tuaj qiv los? Yog mas, es nej tus muam thiab nej tus yawm yij pem twg? Peb tus muam tus yawm yij pem pem Hmoob tsis tau los. Es koj xa kws txob tuaj xwb los? Li ntawd twb tam sim tuaj nqa. Niag kws txob es zoo na kuv xav yeej tsis muaj tug ntsha cas muaj neeg tuaj qiv yuav niag me tag no na. Ua cas kuv txiv tias kom wb mus zov nyuj no, es nqa koj thoob mus cia, mus es kom tuaj mus zov nyuj. Li ntawd los es tsis nqa dej los? Tsis nqa li, nqa mus cia es kom tuaj mus xwb. Kuv ces koj tsis txhob kom cov txiv mas mus kom cov maum. Kom cov txiv na. Pab liag rau ntug peb tshiab. Koj puas nco qab Nkauj Ci na? Os, koj hais tus Nkauj Ci thaum ub peb kawm ntawv ua ke ntawd, nco qab kawg mas. Kuv hnov luag tej hais tias nws yuav tau ib tug txiv khib nws heev li no. Ua, puas yog mas, es khib heev li ntag? Ua, khib khib os, nws cov neej tsa pas saib tsis tau nws no, yog tseem pas saib thiab ces nws tus txiv rho qw raws xwb os. Tej cav nrooj nrooj xwb koj niam tsis paub ntag. Txij thaum kuv mus yuav kuv tus txiv no ces zoo nkaus kuv yeej tsis noog txog leej twg li os. Ntshai tsam noog txog ces yus tus txiv cem cem yus na, ces kuv yeej tsis noog li os. Nyaj koj tus txiv tsis khib koj yam Nkauj Ci tus txiv khib thiab. Yog kuv tus txiv zoo nkaus nws yeej tsis khib kuv li tiag. Kuv ho xav kom nws khib kuv thiab os, vim tias zoo nkaus yus xav mus xav los mas zoo nkaus nws tsis hlub yus li tiag. Yog tiag, yog tias luag tsis tshua khib yus ces luag yeej tsis tshua hlub yus hos. Yog, tsis yog kawg mas, koj paub tias kuv txuaj mus nrog ib tug hluas nraug tham los zoo nkaus nws yeej tsis khib kuv li tiag, xyov nws hlub kuv los tsis hlub li. Ua, npaum koj ntag, tshuav qhov koj mus nrog nws pw kiag saib koj tus txiv puas khib xwb os, yog li na. Hais tsis, tab sis mas kav liam os, yus mus nrog lawv pw tag los txog tsam nws tsis khib yus ntshe yus kawg mus dai tuag li. Yog li ntawd koj puas tau mus yuav txiv na? Tsis tau li os miv, twb tsis muaj tus kam yuav yus es. Es ua li cas ho tsis muaj mas, koj cov hluas nraug coob coob xav. Hluas nraug yeej coob coob kawg mas miv, tab sis mas kuv khib khib, tsis muaj tus kam yuav li as, lawv ntshai tsam kuv khib lawv, lawv twb tsis kam yuav kuv li os. Ua los es koj niam muaj lub no thiab os, muaj lub khib khib thiab. Muaj hos. Ua li mas, yog tias muaj lub khib ces pais. Nyab, ib qws txob no cas me tag npaum li no na, tuav npaum cas los yeej tuav tsis lwj li os. Nyab, koj mus qiv qws txob tuav kua txob ho. Yog poj mov kuv tsis hais lawm tias niag qws txob ko me no, yog koj ntawd koj tsis nyob kuv mam mus qiv ntsis xyov puas muaj. Nej puas nyob tsev lawm? Nej puas nyob tsev na? Es tawm no hais nkauj. Muaj dab tsi niam ntxawm? Los es ab lawm tus qws txob me quav es xav tuaj qiv koj tus qws txob pem tuam kua txob ha. Ub, niam ntxawm, kuv tus qws txob ces qiv nruab hnub tsis tau lawm. Hlob kam kiag mas, twb yog peb lub txhub khib loj loj, peb tus qws txob me me peb thiaj tuaj qiv xwb mas. Niam ntxawm, kuv tus qws txob ces kuv tsis kam as, tsam niam hlob pom niam hlob cem os. Hlob, twb yog peb tus qws txob me quav tuav tsis zoo es no kam kiag mas yog hnov lawv tias tus qws txob loj na, thov mus tuav kiag ib teg mam rov nqa tuaj koj. Niam ntxawm, pom kev li, los tsis no kuv mam muab koj. Hlob, muab kiag no yeej tau yam nkaus mas, koj kaj ntug no yeej muab laib yom. Niam ntxawm, pom kev no, muab rau koj tsam lawv pom ne, tsis kam os. Hlob kam kiag mas, nyob pem nyuag ne, kuv laj los saum koj li os. Ua niam ntxawm, koj hais rau kuv nkag siab yuam kev tag li os. Niag qws txob tuaj pem xwb no kuv mam nqa rau koj. Niam ntxawm, koj nqa mus no ces peb cov qws txob loj loj no es tuav lwj lwj thiab koj txhob yog tuav tsam phib tas na, nrhiav nyuaj nyuaj os. Ua li mas hlob, ces nqa pam. Li ntawd. Ub, cov niam ntxawm no tuaj qiv qws txob hais tsis meej li. Tuaj qiv qws txob es tseem hais kuv yuam kev tas thiab xav tias tuaj qiv kuv tus qws txob nplaum no ho, tseem tuaj hais qiv niag qws txob txhua thiab xwb. Yuam kev tag li os. Muaj, mus tim koj mus tsis los na. Ab lawm, twb yog es koj tus qws txob me quav tuav kua txob tsis lwj, kuv mus qiv koj tus loj no rau peb tuav. Koj niam, ua cas kuv tus qws txob me xwb koj tseem mus qiv kiag hlob lawv tus los tuav thiab puas yog? Kuv tus me tuav tsis txaus siab no los? Es tus loj koj thiaj tuav txaus siab no los? Tsis mas lawm, tus qws txob loj ces tuav kua txob lwj thiaj txaus siab mos, leej twg hais koj tus ham me me. Koj tus poj niam na, koj yuav mas ntag los? Maum, tau kuv yuav ntau na. Nws na, nws hais tias kuv tus qws txob me es tuav tsis txaus nws siab na, nws yuav mus qiv hlob lawv tus los tuav thiaj txaus siab na, thiaj ntau tiag. Ua lawm, twb yog kuv hais kom nyab mus qiv xwb los mas, txhob ntaus nyab, kom twg koj tus qws txob me luaj li lauj. Os, neb nyiam cov qws txob loj xwb puas yog? Es yuav yij wb cov tuav tsis txaus siab los neb thiaj qiv ncig zej ncig zos puas yog? Lawm, koj khib dhau os, tus niag qws txob na, yeej twb tsis khib li koj li ho. Ho yog lawm niag qws txob no loj loj tsis tuav zoo ib teg xwb, ho koj tus me quav mas tuav zoo es ntev ntev os. Es niag no qws txob koj mus tuav kua txob, niag qws txob tuav tshaj khib es hlau xwb. Pais tsev hlob chiav. Paj Mov, koj niag qws txob plab leej ntau, pais lawm, pais tsev. Nyob tus neb na, tau ntshe yim tsis nyob ces mus qiv tej tus qws txob na los plhws xwb yog. Ub, niag qws txob loj no mas tuav zoo tiag, tuav ob peb teg xwb twb lwj tag li na. Ub, cov niag qws txob loj no mas tuav zoo tiag tiag, tuav ob peb teg xwb mas twb lwj tag li. Cov niag qws txob me mas tuav tuav sab tag los yeej tsis tau lwj tsis tau zoo siab li os. Hnub no txiv nkawd tsis nyob tag lawm. Hnub ib pais tseem tsis pom, hnub no rov qab pais seb puas pom tus hluas nraug. Ub, tub npis sab. Ua koj sav, koj tuaj ua tsi no na? Kuv tus poj niam, tsam kuv poj niam pom kuv poj niam cem koj na. Pom nws kuj pom nws mas, tsam kuv tuav koj tes ib zaug ces zoo siab mas. Nyiaj koj tsis ntshai tsam koj tus txiv pom thiab kuv tus poj niam pom tsis tau siab los? Yog tus npias ntshai tsis na, kuv niam muaj txiv os. Ua koj hais ntawd koj tus txiv ua twg na? Yog li na? Tus txiv kuv twb muab nws xa os. Ua cas koj muab nws xa na yog li na? Yog twb yog kuv pom koj rov qab muaj siab kuv thiaj muab tus txiv xa. Ub vauv, nej ua dab tsi li neb na? Niam, kuv twb tsis tau ua mas nws ua kuv xwb. Niam hlob, twb tsis tau ua mas twb yog kuv tuaj qiv nej hauv kawm pom Tub Npis no kuv thiaj los hais Tub Npis mas. Yog li ntawd xwb mas niam. Ub, ntxhais, cas koj qiv kawm koj tsis qiv kawm xwb, koj ho tuaj vauv tuav tes li ko. Ib ntsis ces kuv tus maum pom ces kuv tus maum yuav muab vauv ntswj pob ntseg lauj. Niam hlob, qiv kawm xwb tiag, mus muab nej hauv kawm tuaj kuv. Tsuas yog qiv kawm xwb mas, li ces koj nyob twg ntawm ko kuv mam pem muab tua koj. Yuav tej tus ua, kuv ua me. Me maum, cas kuv nram hmab los na has pom ib tug ntxhais tuaj tuav rau ua tes ntawm qhov rooj ntawd tiag. Ua, niam, koj dag koj hais tiag na. Tiag ho me maum, kuv pom kiag ntawm kuv qhov muag no ho. Es niam, koj pom tus zoo cas tuaj tuav tes na? Me maum, kuv pom tus ntxhais no na tuaj tuav rau ua tes ntawd na, tus tsis loj tsis siab tus kav hlauj dub nciab, tus tsis loj tsis qis tus kav hlauj dub txig na. Ua niam, koj puas yog hais tus seb me tsib caug ntsia kiag ib sab no mus ces khwv kiag me nyuam nram qab zog na? Me maum, xyov puas yog ne, kuv pom nws puag thaum nws me me xwb, thaum nws loj kuv tsis paub nws heev lawm. Niam, tus me tsis loj tsis siab zoo ua dog dig xwb mas koj paub. Koj los mas niam, ntshe koj tsis nyob qab xwb. Ub, tej zaum yog li tus koj hais ko ntag me maum. Ua niam, koj paub li tus ntawd ces tseem yog kuv tus xav tus loj los mas, tus kuv nrog nws sib txeeb vauv tau kiag vauv los mas. Ub, tej zaum yog tus koj hais ko ntag me maum. Cas txij ntua vauv nej tuaj no na, mas nws niam muab hauj lwm mas nws tuaj qiv zog ub qiv zog no mas nws tseem tuaj qiv kiag peb tus qws txob los thiab ho me maum ho. Ub niam, ntshe nws ho txawm tuaj qiv ub qiv no, tam sim no tuaj qiv peb tus qws txob na, lwm hnub ntshe tuaj qiv vauv tus li. Mas me maum na, txij hnub no mus na, koj tsum nrog nraim vauv mas koj tsis txhob pub vauv nrug ntawm koj lub qhov muag pais li na. Ib ntsis ces nkawd nyiag pais sib qiv qws txob ntag ho me maum ho. Yog niam yog. Yog, ua ntawd lawm ceev faj lawm. Li mas niam, es niam, vauv mus twg ne? Ntshe koj hais niam tag ntshe tsis vauv mus caum nws thiab los? Mus saib. Xyov li los rau qhov twg li los, khiav mus tsam ib ces lawv muab qws txob qiv os. Tub Npis, cas koj niam kho siab luaj na? Kab Npauj, tsis kho siab, laj laj nyob lam ntaus guitar xwb mas. Los koj mas niam kho siab kiag thaum koj pom koj tus Maiv Nyiaj qab zog puas yog? Koj niam hais dab tsi koj na? Maiv Nyiaj twb pais muaj Maiv Nyiaj neej ho, kuv twb los yuav koj lawm, kuv cas nco nws lawm na. Koj txhob dag, tus puag ta tuav tes no yog leej twg mas? Qhov twg na? Tub Npis, koj txhob txawj dag, puag ta niam twb pom niam twb qhia kuv na. Koj txhob dag, tsam kuv muab hlais pov tseg na. Ub, koj niam, es txog kiag qhov muab hlais pov tseg ntag. Mas qhia koj los mas yog li na, tiag puag ta nws tuaj qiv kawm no, tuaj txog ntawd pom kuv, nws nrog kuv tham xwb os. Txawm yog tias nws yog poj nrauj lawm koj thiaj muab siab nrog nws tham puas yog? Nws ua poj nrauj ntag puas yog? Zaum no mas kuv tau rhaub pub kev rog noj xwb lauj. Os, tsis xav tsi, es nws ua poj nrauj los ntag. Txawm yog es nyiam tham tej txiv thiaj mag nrauj mas, koj ua zoo thiab tsam koj mag nrauj na koj na. Ua li no mas. Mus tsev, nyob tej no tsam ces rov qab pom tej qub kev roj tuaj tej no thiab. Ua li mas. Ub, Tub Npis, kuv ces kuv muab xav txhij xav txhua li os, kuv xav tias wb mus tsev kiag hmo no xwb. Koj niam, maj mus dab tsi na? Ntev ntev mam tau tuaj ces nyob peb hnub mam pais os. Tsam ces wb pais ces muaj hauj lwm ces wb tsis tau tuaj na. Ub, txawm thaij tsis thaij los tsis tuaj. Tuaj los ntshe ntsib koj tej niag kub qas poom ntshe tsis tuaj. Txawm nrauj txiv los lawv kuj nyob lawv, wb kuj nyob wb, nim ua cas na? Tub Npis, yeej yog mas yus yeej nyob yus mas, tab sis luag tej niag tuaj thab yus na. Koj tsis pom los hais tias koj niag kev qub kev roj na, niaj hnub tuaj soj thiab koj puas nyob tsev xwb na, niam ua txwj tuaj qiv khoom qiv ub qiv no saib yuav pom koj xwb na. Tag kis no tseem tuaj qiv kiag kom pom kiag koj, yog kuv niam ho qhia ntshe kuv twb tsis paub thiab. Ub, tsis xav nyob li os, nyob ntau ntshe ib tsam koj ces yeej yuav mus thab nws ib yam li nws tuaj thab koj xwb. Ub maum, ua cas dab laug Ab Leev nej yuav khib luaj na? Yus nyob yus tsev lawv tuaj ntawm yus ub kav liam los mas, ua siab loj me ntsis mas. Tab sis koj ciaj tuag los koj yuav pais tsev xwb no ces pais los pais mas, peb npaj khaub ncaws tej, pais hais niam tej mam pais os. Khib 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 li cas na? Hluas nkauj tuaj ntsib kiag yus tsev ces hais tsis hais xwb es. Ub, poj niam no cas khib luaj li na. Ub, thaum ub na, kuv khib khib hluas nkauj na, kuv xav tias kuv khib tshaj plaws no na, ib hnub no nws tseem khib tshaj kuv thiab. Ub, tsis tau lauj. Thiab ib qho na, twb xav hais tias ntshe tus qub hluas nkauj nrauj txiv los ces ntshe npaj no ces tau rhaub qub kev roj noj no. Ua no thiab ces ub, ntshe tsis khw luaj yuav. Tag lauj, txoj kev cia siab tsis muaj lauj. Npaj Ab Maum ua tsi ntawd ne? Tsis Ab Maum sau khaub ncaws Ab Maum mus tsev as. Maum, koj sau khaub ncaws ua tsi na? Dab laug Ab Leev, yawm yij wb yuav mus tsev os, kuv thiaj los sau khaub ncaws wb yuav pais tsev. Ua, es ua cas ho yuav mus mas, neb nyuam qhuav tuaj nyob tau ob peb hnub no ne. Nyob ho ntev me ntsis tso mas mam mus mas. Ab Leev, yeej xav nyob koj li os, tab sis mas koj niag yawm yij na, nws muaj niag qub kev roj niaj hnub tuaj soj koj niag yawm yij xwb ntshe nyob tsis tau, ntshe wb yuav mus tsev os. Txij thaum nws pom koj niag yawm yij wb ces nws tsis niaj hnub tuaj qiv khoom ua ua no, ntshe yuav ua zaj ua ntxeev kom tau koj tus yawm yij li ntshe nyob tsis tau. Ua li ntawd thiab, yawm yij tseem muaj ib tug qub kev roj tuaj soj rov yawm yij thiab. Ua, yog li ko ces maum na, mus tsev xwb no, koj paub na, peb cov noob no na, tsis paub txav tej no, ib me twb tsis paub txav li ho. Tsis yog koj hais thiab mas Ab Leev, txawm yog nyob tsis tau thiaj mus tsev os. Tsis paub tias yawm yij niag qub hluas nkauj ntawd ces tseem yog yawm yij niag qub hluas nkauj zoo tshaj plaws na. Tseem nyob ntev ntshe ib tsam ces yawm yij hloov siab thiab ua neej puas thiab mus tsev. Ua li mas maum, mus tsev kiag hmo no na. Tsis kuv ntiav koj, yog kuv pab koj thiab kuv pab khib yawm yij rau koj xwb. Ua li ntawd mas Ab Leev, yog ntawd ces yawm yij wb mus na, ntshe ib pliag no pais hais niam ces wb pais os. Pab koj. Niam, hais li hais os, ntshe vauv wb yuav mus tsev os. Ua cas koj neb yuav mus tsev na me maum? Tsis tag kis no es vauv niag qub hluas nkauj tuaj muab vauv tuav tuav tes koj khib koj yuav mus tsev los? Yog li koj hais thiab mas niam, kuv khib vauv li ntshe yuav coj vauv rov qab mus tsev os. Nws tuaj pom wb nyob li no ntshe nws yeej tuaj thab kom tau vauv li thiab qhov tseeb niam. Zoo li vauv pheej tseem muab siab nws ntshe vauv tseem nco nws kawg li ces ntshe nyob ntau ntshe ua neej yuav tawg li os. Ntshe wb yuav coj vauv mus tsev kom tau li os niam. Ub, me maum, es kuv twb tsis tau xav pub neb mus tsev ne, kuv tseem nco nco neb ne. Tseem xav kom neb nrog kuv nyob los siav mus cas na. Niam, tsis hais tsis ntau li mas, txoj kev nco ces cia tom qab, cia txoj kev khib ua ntej tso. Paub tias twb txeeb nyuam qhuav tau tus niag no xwb cas laus tag no nyuam qhuav tau tus ntawd xwb tseem cia lawm tus tuaj txeeb thiab ces ntshe kuv hais tsis qha qhuav xwb los mas. Yog me maum, es kuv xav hais tias ntshe yog lawv txeeb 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 koj ne koj mus txeeb lawv xwb los. Yog li ntawd ces mus los mus los mas, tsam ib ntsis ces koj ho tsis laib vauv lawm thiab, lawv ho txeeb laib vauv rov qab mus rau lawv os. Hais tsis mas niam, hais tsis mus txeeb lawv xwb mas, kom twg nej txawj yug peb li yug zoo nkauj li zoo nkauj li tus liab peb thiaj mus txeeb lawv ntag lauj. Tej mas. Yog me maum, luag yog tus yug yus, luag tseem txhaum rau yus thiab ces mus los kav liam neb mus neb los mas. Neb no tsam ib ntsis los txeeb vauv thiab. Ces li ntawd niam tsis tham ntau, tham ntau ib tsam ces lig thiab vauv ho hloov siab thiab vauv ho xav xav nyob ces vauv tseem kev ua kev no ces ntshe wb yuav tau nyob ntxiv. Txhob tsis tham ntau ces kuv yuav pab npaj khoom los. Ua li mas, es mus npaj khoom es kuv mam los. Hu, cov niag maum ne mus khib txiv tshaj plaws lauj. Ab, los nkawd ib nus muag no mas hais no lauj, khib txiv tas npaum no. neb no mog. Me maum thiab me vauv, es neb mus es rau rau siab mus ua tej hauj lwm es kom xyeej siab me ntsis rov qab tuaj saib koj txiv peb os mog. Peb nco nco nej li os nawb. Es niam, ntshe xyeej sij hawm no ntshe vauv wb tsis tuaj os. Tom zos no es vauv cov niag qub hluas nkauj thiab qub txiv tuaj coob dhau li ntshe tsis coj vauv tuaj os. Cia thaum twg neb khoom ces neb tuaj saib vauv wb xwb. Ua li mas me maum, yog li ntawd no ces khib dhau ces tsis tuaj kav liam no, mus lwm hnub koj txiv nco nco neb no ces wb mam tuaj saib neb os. Niam, yog ces wb pais os. Es yog neb xyeej sij ces neb mam tuaj saib wb xwb os. Yog li no ces ua ntawd na, mus ces mus neb ho tuaj. Ua li niam. Wb pais neb ho tuaj. Ces hais txiv thiab hais tias wb pais no. Ua li os. Koj niam, ub, ces koj maj los lawm na maum. Nyob peb hnub nrog niam nyob tso mas, txiv twb tsis tau los twb pom txiv na. Ub, koj txiv, tseem nyob ntev tshaj no ntshe kuv kawg huab cheej xwb os. Tsis nyob los niam mam qhia txiv los mas. Koj niam, kuv tseem xav nyob na, ob hnub no kuv tab tom xav nyob xwb koj tseem siv yuav wb mus tsev na. Koj txiv, txhob xav nyob, koj tsij mus tsev os, koj tsis paub tias kuv tseem rhaub kua nceb koj haus cas, koj tsij mus, mus tsev. Ua li mas, tseem muab kua nceb kuv haus thiab los txog tom tsev na.